tutoriel. Comment faire le bruit d'un zébu mort. D'un zébu égorgé. Voilà. Étape 1, regardez. Étape 1, regardez un tutoriel sur le Toutoub international. Voilà. Donc on va voir sur un tuto, donc il faut taper. Regardez. Attendez. Donc comment faire un son de Ferrari avec une canette, voilà. C'est comme ça qu'on fait. Ensuite on va sur Pratique TV, regarde le tutoriel. Comment faire le bruit d'une Lamborghini. Faut mettre le son sur HDMI, comme ça vous entendrez. Une canette, c'est tout. Alors, pour ceci. Voilà, donc ensuite on regarde comment elle fait la madame ou le monsieur. Pour que ça fasse le bruit d'une Lamborghini. Voilà. Je vais passer au thé. Donc ça marche. Et je vais vous montrer. Donc je vais essayer avec la canette. Donc ça va faire le bruit d'une Lamborghini. On dirait un peu le son d'un zébu qu'on a égorgé. Non mais je vous assure, c'est pas un zébu que j'égorge. Voilà, tout simplement. Alors voilà. Peut-être que je sais pas en fait. Voilà, donc bah voilà, c'était le tutoriel de. Enfin, mais sauf qu'en fait je sais pas faire. Bah voilà. Ça marche pas. Voilà. Donc c'était Curix du Tutube International. J'espère que vous avez passé une bonne journée. J'ai du coca sur le nez. Voilà, j'espère que vous avez passé une bonne journée. Puis bah une bonne fête de l'année. Et puis bah je vous souhaite une bonne fin de journée, voilà. Et voilà, c'était un tutoriel pour savoir faire le son d'un zébu égorgé. Enfin non, d'une Lamborghini moteur V10. Après, on peut aussi regarder. Non, ça c'est Lamborghini, sauf que moi c'est... attends. Une vache sur le point de crever. Ah non, c'est pas une vache, hein, un zébu. Attends, je vais répondre à ce malotru que bah c'est. Regardez, attendez. Ouah, magie, attendez, je vais faire les transitions comme vos youtubeurs favoris. Enfin, je suis votre youtubeur favori. Alors attends, est-ce que ça fait. Ouais, je crois là. Attends, je vais essayer de pointer. Donc là, attends. Purée, mais pourquoi ça... Là, regardez. Donc on dirait une vache sur le point de crever. Moi, je vais lui dire... Non. Attendez. Non. C'est... un... zébu. Non. Un zébu. Voilà. Oh, on dirait une zébu de l'eau. Oh, zébu du jus d'orange. Attends, je vais dire pour dire que c'est de l'humour, pour pas qu'il se fâche. Voilà, comme ça il saura que c'est lol et puis bah je pense qu'il va apprécier mon humour. Enfin, j'espère hein, parce que ça fait c'est rigolo ça. Ça fait le bruit d'une 4L avec le pot d'échappement troué. Même ma Clio fait un meilleur son. Je fais bien mieux. Mais on s'en fout, ça. C'est pas trop... Il lui manque des pistons à ta Lamborghini. Oui, j'avoue, c'est vrai. Il manque des, on dirait. Ah, il fait ça avec Pratique TV, mais c'est la même chose. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment. Mais c'est un gamin. Pour l'activer comme ceci.
Ah, peut-être que j'ai mal fait. Attendez. Mon joli petit minois. Oui, parce qu'en fait, si j'ai fait ça, alors la cagoule, c'est parce que je veux, comment dire, je veux être gentil avec les Corses, hein. Mais sauf que j'ai pas encore de bombe, je suis désolée les Corses. Hein. Puis aussi, j'ai pas encore de calache. Si vous pouvez me passer une calache, les connards de Corse, je bois. Voilà. Puis les lunettes, c'est parce que j'ai piscine après là. Il est quelle heure? Il est 19h50, j'ai piscine après, hein, ouais. Donc du coup, je vais essayer de faire le bruit de la canette Monster. Ouais, par contre, je suis asthmatique, donc c'est compliqué. Ah, il y a de la bave. La bergue, c'est dégoûtant. Voilà. Tiens, je vais vous faire un tuto supplémentaire pour ceux qui sont restés. Alors, comment faire un pétard avec du papier? Voilà, il suffit de faire comme ça, avec le bout de papier. Alors, l'origami, tout le monde le connaît, donc je vais pas vous le dire quand même. Et puis ensuite, vous tapez comme ça. Au montage, je vous ferai une coupure, hein, s'il vous plaît. Voilà. Ça fait beaucoup de bruit. Voilà. D'accord. Bon, voilà. Je vais peut-être vous laisser YouTube l'international. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Moi, perso, cette vidéo, elle m'a plu. Mais j'ai pas réussi à faire le bruit d'un V12 avec une canette. Non, V10. Mais c'est quoi, là? V12, c'est volume. Je comprends pas. C'est comme ça qu'il faut faire, en fait. J'avais pas compris. Ça marche pas. Moi, je pourrais aussi vous montrer comment faire un truc avec. Regardez, attendez, oups, tour de magie. Tour de magie. Regardez, regardez. Vous allez pas en croire vos yeux. Je vais prendre ça dans ma main. Regardez. Hop là, dans ma main. Voilà, donc là, c'est sûr que c'est dedans. Regardez, voilà. Je ferme ma main. Et là, ça va disparaître. 3, 2, 1. Tada! C'était tout pour le... Ah oui, j'ai oublié de... Ouais, c'était tout pour le Toutoub international. J'espère que ça vous a plu. Ah tiens, on voit les reflets dans mes lunettes, c'est joli. Mais moi, j'espère que c'était tout le Toutoub international. Voilà. Je vous souhaite une bonne fin de journée. Le YouTube l'international. Voilà, tout simplement. Voilà quoi. Attendez. En transition avec l'œil. Ça c'est là. Attends. Droite. Droite c'est comme ça. Non. Comme ça, voilà. Donc droite. C'est comme ça, ça c'est la droite. Voilà, l'œil droit, voilà, transition avec l'œil droit. Waouh! Attends, c'est le... Attends. L'œil droit. Transition. Comment on fait? Merde. Attends, transition. Ah oui, c'est le bouton. Ah merde, ça marche pas. Ah putain. Putain, mais pourquoi ça? Voilà, donc attends. Transition, chaussette sale. Mio.